Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awor den Time Out nos ta papia cu un tiki di e CIO's opleiding. Y nos invitado den e prome tanda pa nos papia over di informacion di CIO's ta Jacqueline van Putten kende ta encarga cu departamento di deporte di Ibisa. Y nos tin Nathan Nicolaas kende ta un studiante di CIO's y di cuatro aña ta den di CIO's na Hulanda. Nos bai pa Time Out. Kore cu esaki nos bin bek nos ta conversando cu tanto Jackie y Nathan. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku Jacqueline van Putten i Nathan Nicolaas. Nos ta bai kiba regla biahe na e protokòl. Mi ta kuminsá ku Nathan, Jackie. Nathan, kiko ta CIOS? CIOS ta un opleiding pa sport. E ta un mbo nivo. Mi nan door opgeleid eigenlijk pa hasi tur sport, pero pa begeleid voornamelijk. Dus bo por imaginá bo kualke sport Ku bo por pensa nos ta wòrdu opgeleid pa por begeleid i duna. Bo ta di bo kuatro aña bo ta na Hulanda ora aki. Aha. Bo ta kasi kla? Si, seis luna mas. Seis luna mas i ora bo ta bo ta gradua aki of aya? Mi ta gradua na Hulanda. Na Hulanda, bo tin ku bai Hulanda bèk tòg? Si. Oke, ki bo tin ku prepará un scriptie i algu asina? Awor ki mi ta bezig ku mi eindstage. Aha. Ya, kasi fin di e kuatro luna ku nos a loop kinan, anto ora mi bai bèk mi ta presentá tur e eindprodukten, anto e ora mi ta keda kla. Pa bosonan komo komo Ibiza den e kaso kinan Jackie, kuantu hende ku tin sios opleiding ta trahando ku boso awor aki? Aktualmente ofisial ta mi so ta úniko persona awor ku a kere ku sios na Ibiza. Nos Dikon? tin. Tur nan otro nan a sigui, nan bai otro direccion, nan un a bai mene school, mene Patrick tambe tabata un siuser, awor aki ta na COA. Dus nan a sigui nan project, nan a bai den otro direccion. Pero aki nos tin dos, tres siusers tambe cu ta traha cu nos, pero freelance. Dus nan ta duna les na school, nan ta den dienst di Ibisa, pero riba contract. Ki dia ta bai tin test pa nan, e nobonan? E nobonan nos ta bai tin riba dia 28 y 29 di januari, nos ta bai tin test. Pa esnan ku ta interesá pa bai studia pa CIOS e aña eskolar aki. Bo sa e hopi reakshon pa e tèstnan? Sigur ku si. Tur aña nos ta den karé diesinku persona. Wow, basta. Pero ya di e diesinku nei tin bia un kuater sinku ta sigui pa e opleiding. Abo e di bo mester bai hasi tèst, kuantu bai hasi tèst huntu ku bo? Dia ku amo hasi tèst ta tin rònt di un binti pa bintisinku deelnemers. Basta. Si. Hopi. Hulanda, kon e ta? Hulanda ta hopi diferente ku Aruba natuurlijk. Nan ta stress Bo les, hopi. mi kier bo estudio, pa bo estudio. Mi estudio? Ya, e ta hopi divers. Bo ta bai hasi hopi diferente sport, pero voornamelijk ta importante pa bo por para bon dilanti un groep, komuniká kiko bo kier pa un alumno hasi. Anto bo ta siña metodis i didaktis kon pa begeleid un hende mihó pa hasi mihó den su deporte. Bo ta satisfecho te ora kinan ku loke bo ta hasiendo? Sigur ku si. E ta un bon opleiding. Ki ki sport bo ta hasi promé ku esaki? Ami a kuminsá komo landadó. Landadó? Si. Si? Anto den e añanan ku mi a sinta na CIOS mi a bai dor na vechtsporten. Anto eigenlijk ainda mi ta hasi zwemmen tambe. Ah great, great, great. Awor kinan bo ta koriendo stage na unda? Awor ku mi ta koriendo stage na De Schakel Basisschool na Noord. Dikon dikon ta skakel i no otro skol? Ja, e skol ku mi ta bendo CIOS Arnhem, nos tin un verband ku De Schakel. Awor nos tin un par di aña kaba ku nan ta manda stagiaires mitá aña un grupo anto e otro mitá aña un otro grupo pa por hasi nan eindstage nan. Nan ta tuma kontakto ku boso promé ku nan manda mucha na Aruba? No, De Schakel ta riba su mes. No, mi ta papiando di CIOS na Hulanda. No, no, dus nan ta bai direct pa e nana. Dus nos no ta wòrdu a notifiká, pero dor ku Nathan tabata un di mi studentenan a afstudeer tambe tempu ku el a hasi e tèst akinan i nan a aserká mi i asina nos a bin kontakto ku otro. Great, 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 great. Pasobra ku nos mester tin mucha nan Sigur ku si. Mi ta kere ku mas nos haña akinan i ojalá ku tin trabou pa tur tambe. Mi ta kere den e senti barionan ta unda e ròl ta bai hunga hopi grandi pa nos tin e deportivonan, e dirigentenan aki. Dus esei ta e petishon. Televidente, laga nos bai un time out kòrti ka sigui nos bin bèk den segunda tanda nos ta bai tin Kelvin Mawasan tambe huntu ku nos. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku Jacqueline van Putten i Kelvin Mouassam. Nos ta kuminsá ku Kelvin. Kelvin, bo tambe ta den vierde di kuatro aña? Si. Mi ku Nathan sinta den klas huntu. Anto nos ta bezig ta hasiendo nos eindstage kinan na de schakelschool. Anto e renanan. Bo ta bezig eindstage? Si, nos ta bezig ku nos eindstage. Kiko impulsá bo pa bisa caramba mi ke bisa bai CIOS? Dus bai CIOS pasobra mi semper duna les di kickboxing. Anto e renanan mi a disidí di bai CIOS pa asina e pa e nanan pa mi sigui dosera mi mes pa asina mi duna les as na skolnan ku mi ke hasi despues tambe. Kua skol bo bai kickboxing einan? Mi a train promé na Materdei kickboxing, MMA, anto despues nanan a bai Hulanda. Materdei ta na playa aki toh? Na playa korekto. Nan a kuminsá despues nanan mi a gusta e ku duna les anto mi a bai Hulanda anto pa asina nan a sigui dosera mi mes. Tin lugar spesial pa muchanan ki si nan misa ku boso? Ojalá ku si. Mi ta kere ku si. Mi ta spera ku de, mi ta spera ku nos minister sigur habri e oportunidat pa nos por aseptá e muchanan aki ku kaba studia. Pasobra ku nan nan tin nivel. Nan tin nivel i mi ta kere loke nos ke logra baha peso, dus mi ta kere nos por bin ku hopi programanan. E minister ke bisa mi algo otro, el a bisa ku mi tin programa. E di ku mi su meta ta tur mucha den basis a lo menos hasi of praktika un deporte. Asina mes ta. Tur mucha, lo ta great. Si, ami ta kere ta ideal. So si aynan nos ta forma e talentonan tambe. Juist, juist, sigur sigur. So aynan, sigur ku si. Awor aki bo ta ubika na San Nicolas? No, ami ta na hoofdkantoor. Na hoofdkantoor na Ibiza, si. Ah, ok, ok, ok. Kon ta bayendo? Nos ta bayendo bon, nos ta kana e bon direkshon ku nos mester bai. Dus mas spera awor ki pronto ku e finalisá, finalisá tur e prosesonan. So nos ta den e proseso di reorganisá ainda. Dus e ora por esei ta so klar, pero nos e kos ta drai hopi bon. Great, great. Ora bo bin bek Ibiza of bo tambe ta sigui studia? No, ami si ta sigui. Bo ta bai hoofdactor? Si, mi ta bai hasi alo na Den Haag. Ok. Esei ta un vervolgstudie di CIOS. En daarna si bo por bira eigenlijk un docent en daarna bo por traha eigenlijk unda ku bo kier. Kuantu aña esei ta dura? Esei ta un opleiding di kuater aña, pero dor ku mi hasi CIOS mi por drenta un aña vervolg. Dus mi tin tres aña. Tres aña pa mehora, si. E ta riba riba ki nivel e ta mas fuerte? Dus den diferente richting bo por kisa. Ki richting bo ta kis? Mi ta bai richting di onderwijs. Onderwijs, oké. Sportleraar. Sport, oké, oké, oké. Bo tin hende pa yuda bo den e kas aki? Nou, mi tin un famia na Hulanda, pero uiteindelijk mi mes ta hasi mi. Bo ta wele pa hasié? Si, mi mes ta bai p'e i mi mes ta motivá p'e. Bo ke bin Aruba? Si, ora ku mi kaba na Hulanda mi ta kere mi ta traha pa e ervaring i despues mi bin bek Aruba anto e nannan pa buska un trabou aki nan anto. Si boso no tin yun zielskracht, mi ta imaginá mi boso yun alokracht. No, nos no tin alo. Nos ta konsehá nan, mi ta kere mas mihó pa no bai skol, pa no kore un eksperiencia promé. Despues di basta algun aña, nan por bin bèk duna nos konsehonan mas riba e tereno tambe di deporte. Nan por duna, nan por traha diferente raportnan ku nos Sigur ku si si. nos mundo Sigur deportivo ku aki si. na Aruba. Ku nan eksperiencia sigur nos por Sigur. usa nan. Televidente, wèl, kontento di tene dos meneernan aki. Ta nan nòmber aki, Nathan Nicolaas ku Kelvin Mouassam. Nan tur dos ta kabando nan CIOS-opleiding. Nathan ke bin bèk por ta bai Ibiza. Ibiza òf e bai traha studia na ipa. Pero Mouassam si, Kelvin si ke keda Hulanda e ke bai hala su alo su alo diploma ku dado momento nos tin mester e tipo di hendenan aki na Aruba pasobra ku ni e direkshon ku nos ke hiba nos preparashon físiko aki na Aruba ta zodanig ku mester hende bon prepará pa esakinan. Sigur. Pabien, danki pa bini bo tambe hermano, pabien bo tambe Kelvin, Nathan, Nathan, pabien, hopi suerte, mi ta spera boso kaba hunto. Mi spera mira boso pronto na Aruba. Abo aki cuatro aña, aki tres aña y mi amigo otro aña. Thank you. Okay.